Schons frei am Freijoer sinn die eicht Pijperlecken NRW. Bleien vun de Schlevenhecken bieden de Pijperlecken wéi den Tagpfauenauge, wéi dem klenge Fox, déi bei eis de Wander verburcht hunn, vill Nektar. Dem Zitronefalter sind Bleien Bodem vun der Pisblum frei am Joer eng wichtig Stierkung. An den Horafalter ass och scho frei an de Wiesen oder Bëcher ze gesinn. Grade so wie Landkärtchen oder de Rapsfalter. Haut ginnet nach bei Eis eng 86 verschieden Derespijperlecken, doch vun ass Talschen mittlerweile extrem rar gin, riskiert komplett fir ëmmer ze verschwannen. Eng Hëllef fir dës elegant déieren Äert ass dofir immens wichtig. A fir den Pijperleck ze hëllefen brauchen mo net vill. Wichtig, dat frei am Joer genug Bleien und den Hecken wéi Bodem ze fannen ass. Leider ginn vill Hecken am Wander vill ze oft a vill ze drastisch geschnitten, dat fir Pijperlecken an Änerer keen oder vill Manner Nektar am Freijoer ze fannen ass. Et brauch fir de Pijperleck ze hëllefen einfach e bësschen méi Respekt fir der Natur, so einfaches wie Hecken, Manner ze schneiden, Blumen a Kreider bis zur Blei ze blossen, hëlleft de Pijperlecken enorm vill. An do, wo et de Pijperlecken och gut geht, do vun profitéiert och ennner Äneren, Wëlbeien, Hummelen an Äner Déieren. Pijperlecken sinn e gut Beispiel, dat ma eng divers Natur zu alle Joreszeiten brauchen. Déi Pijperlecken, die bei Eis iwwerwanderen, brauchen frei am Joer Nektar, eso kann de Pijperleck fir nokomme suergen an Weibchen vum Pijperleck läit dann eher op eng sogenannt Futterplanz vun der Raub of. Aus den Eier vum Pijperleck entsteet eng Raub, déi vill frisst, dat ze séier wiest fir sich dann ze verpoppen. Aus enger Popp entsteet dann en neie Pijperleck. Eng vun de wichtigsten Futterplanzen fir Pijperlecksraupen ass Brennnessel. Ohne Brennnesselen ginnet keng Pijperlecken wie den Seefalter, Klengefuchs, Tagpfauenaue, Admiral oder Landkärtchen. Ohne Bleien am Freijoer und den Hecken wie Schleven oder Weisdär. Ohne Bleien vun de Pisblumen an Änerer frei an der Landschaft, an ou die Futterpflanzen wéi Brennnesselen an Äneren ginnet am Summer vill Manner Pijperlecken, an dëst ass der sicher schwet.